Tabatin un situashon dia un di sèptèmber, un turista di nashonalidat merikano ta pèrdí riba nos isla. Famia a tuma kontakto ku nos, anto nan ta poko no satisfecho ku e búskeda. Kiko tur Wardakosta hasi pa e búskeda di e persona aki? Nos tabata for di sèptèmber unu, pues dia di djabièrnè, esaki tabata dia djabièrnè, ku nos a haña un notifikashon na nos Sentro Marítimo Operashonal kaminda a indiká ku lo tin un persona riba un jetski ku lo ta pèrdí. Esaki tabata mas o ménos parti mèrdia, mèrdia ku e notifikashon a drenta. Mesora nos a saka e ora ei nos metal shark mirando ku e tabata den un área den awanan teritorial di di Aruba pa nos kore ku nos metal shark i tambe a saka na e momento ei e helikòpter pa bai buska e persona. Nos sentro di operashon marítimo a keda den kontakto e momento ei tambe ku e famia pasobra semper den un kaso di pèrdida di persona ta importante pa nos sa e identificacion di e persona, pues kiko e persona tin bisti, ken e persona ta, kiko n'e momento ei e color, den e caso aki e jet ski ta, ki paña e persona ta bisti, si tin life vest, e tipo di informacionnan ei ta hopi importante pasobra nan ta yuda cu e buskeda pa bo por detecta un persona. Pues tur e informacion aki nos a colecta i nos a bai puntra tambe kiko a sosodé. Nos a komprondé na e momento ei ku señor Kundur i su yu hòmber a bai keiru riba jetski i na un dado momento e jetski lo a haña problema kaminda ku e yu a bai kantu pa buska yudansa. Na e momento ei a encontr'el e ora na den area di Manchebo cu el a duna e declaracion y mesora e ora tambe a bay sigui busca y na e momento ei nos a sali cu metal shark, nos a sali cu nos helicopter y tambe Cuerpo Policial Aruba tambe tabata tey presente paso semper casonan asina aki nos a tuma hopi na serio Pasobra ta bida di hende y bida di hende ta algo hopi importante pa nos den cuadro di e search and rescue cu nos tin. Con lo sigui next awoki pasobra ya caba hopi tempo pasa dus no tin mucho cos cu por haci djis los y keda pendiente si algun hende meld algo. Corectamente, mirando cu ya nos ta den october y hopi dia a pasa caba, e probabilidad cu lo por haña e persona aki bek ta bira hopi chikitu, mirando cu hasta un un par di dia despues e ta bira casimente un un probabilidad hopi chikitu. Mi tin cu menciona tambe cu Colombia, autoridadnan na Colombia tambe a indica na nos cu nan a haci un search and rescue, pero nan tampoco no a encontra nada. Na e momentonan aki nos ta den kontakto ku un intermediario ku e famia pa duna nan informashonnan di lokual nan nos a hasi na e operashon i e buskeda i reskate i nos ta keda pendiente pa wak kon e kaso ta sigui kana i kaminda nos por kolaborá nos ta kolaborá pero e investigashon klaramente ta den man di KPA. Kon hopi frekuente E kasonan aki ta tuma lugar den e islanan ABC. E kasonan aki Marco ta hopi fefelu, nan ta nan ta touch tur hende su kurason, mi ta bisa bo honestamente ta touch mi tambe su kurason, pasobra ora bo ta papia di hende i miembro di famia no ta nada agradabel kasonan asina aki i prinsipalmente na momento ku bo ta buska e hende anto bo no ta hañ'ele. Pues esaki ta un kaso hopi ferfelu i lamentablemente ta kosnan ku ta sosodé na e islanan i mi no por menshoná un un kantidat eksakto pero tur aña nos tin dos, tin bia tres, tin bia kuater kasonan asina aki, tin bia tin mas ku un hende riba un un jet ski òf un boto òf un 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 vessel ke men di na momento ku bo tin un grupo mas grandi tambe e ta e ta hopi mas ferfelu pasobra bo ta haña ku hendenan ta nan nos bisa pèrdè otro riba laman ke men di e ta mas o menos un kuater bia pa aña dependiendo na kua isla dependiendo e situashon i ta kasonan hopi ferfelu. Kòrsou no ta hasi investigashon. Pues nos ta mantené nos mes solamente na e búskeda i reskate i informá botonan, informá partnernan internashonal. Klaro nos ta traha konhuntamente ku Kuerpo Polisial Aruba tambe den e kaso i si ta nesesario pa informashonnan tambe nos lo lo hasi nos parti di kolaborashon pasobra ta importante pa e famia sa kiko a pasa i kiko lo bai ser hasi den e kaso aki.